bukha tongbo yaksokya bukha tongbo malai maya malanya musongbo malai maya tamukhanya kobai hamsangma nono hamsago belai khe bukhareoi mokolni mukti yore tongo shalburumni ni bagai tamum puchiya nangani feelings no tamum puchiya nangani hamsakma no sapung hopung nono wanchokai mokolni mukti yoro nang angbai chalai de thangno wano belai khino bukha kiriwo nangano yakade kalangno nang ani bukhani ani lagmani kamai de thangno hamsago angle nono kobi bukha bai tei bufru nang bai malai no tei bufru nono gana mano mokolni mukti yoro jora slaijangma baksha nang bode slaijak thangno inke bai brok tin video amsakno Gino jodi no sajagi tongka hingke like comment share kalanya tapoti e channel ko talgi tongka hingke subscribe kalai hambai